Já, komið sæl og blessuð, velkomin til leiks. Í þessu myndbandi ætlum við að læra aðeins um taktísk þemu og til þess ætlum við að nota heimsmeistara sjálfan Magnús Carlsen. Þessi staða kom upp í einvígi Magnúsar við Shannon Shugrov, einvígi sem framfór á Chess24, svo kallar Banter Blitz, báður keppendur í ísaskákum í rauntíma. Og Magnús, hann slátraði þessu einvígi 9-0 og fallegasta augnabliki var klárlega hér, eins og Björn Ívar Karlsson sýndi okkur á íslenski skákmenn. Magnús lék hérna vinningsleiknum eins og segjum stundum á nanosekundu, hann lék bara nánast strax. Ok, hann var reyndar aðeins búinn að hugsa áður í stöðunni meðan hann stæðingur hugsaði og búinn að sjá fyrir sér þemun, en það sem gerir þetta svo fallegt er, við erum að sameina tvö þemu og hvernig þessi þemu koma saman er eiginlega bara stórkostlegt. Og ef þú vilt glíma við dæmið, gera svo vel, ítta pásu og reynda að finna hvað Carlsen lék, hvort sem þú gerir það eða ekki. Þá ætlum við að greina þemun sem að koma saman þarna svona skemmtilega. Og við ætlum að byrja á þemanu þar sem að drottningin hérna er óvölduð. Svo skoða þetta frá svörtum, fyrst við erum með borðið þannig. Sjáum við alltaf hnitin hérna 8, 7, 6, 5 og svo framvegis. Sjáum við hvora megin við erum að skoða þetta. Og við getum ímyndað okkur ykkur svona stöðu hérna. Haft ykkur peð hérna svona að sé ekkert fara ekkert að mynda mála og skulum hafa liðskipan svipa. Þó að finnst mér reyndar gott að hafa færri menn svona til að sína þemað. En ok, höfum þetta svona. Svartur á leik. Ef svartur nær í svona stöðu að leika drottning Gunnar 5. Svona stöðu þar sem að drottningin er óvölduð á D2. Rosalega mikilvægt. Ef drottningin er óvölduð hérna, þá er skákin búin. Það er hótur hérna á G2 og drottningin er óvölduð. Þannig að þetta hérna er rosalega sterkt. Ástæðan fyrir því er að ef að hvítur ykkur F3 sem er eina leiðin til að valda henni með drottningunni, er að þá kemur riddari Hannes í skák, fráskák, af því að við erum ekki fráskák, þetta er svona discovered attack, eins og heitir einskunni. Við setjum skákum og setjum á drottninguna. Hvítur verður að hreyfa sig og þá unnum drottningu. En það er engin leið að koma við fyrir þetta. Þóttu við ættum biskup eitthvað stað sem kemur hérna á finnri, það myndi ekki breyta neinu. Við völdum G2 en við völdum ekki þessa hótun hérna, riddari H3. Þannig að game over. Mjög mikilvægt þema. Eitt tengt þessu þema sem við myndum vilja bæta við hérna, það er ef að við skulum segja þetta var hérna svona, burt með hennan, eitthvað svona, það má alveg valda hérna og segjum að drottningi verið óvölduð. Þetta var eitthvað svona og svartur nær hérna að leika svartur á leik og svartur nær hérna að leika drottning Gunnar 5 svipa á mótinu. Nú er drottningin óvölduð á C1. Ok, þetta var þetta mjög lélegt dæmi. Við skulum setja hrókin á hérna einari. Nei, þá er hún ekki óvölduð. Við þurfum einn mann viðbót. Setjum biskup hérna. Ok, svona. Nú gengur þetta. Svona, hvítur á leik. Nú var enga leið. Ég setti biskupina því annars kemur drottning F1. Þannig ég svona aðeins klúðra þessu. En það sem ég vildi sína var að þess drottning á C1 og D2 óvölduð getur lent í vandræðum á móti drottning G5. Eina leiðin til að valda er að leika G3 eða biskup F1. Báðum tilvikum getur við leikið annarkvort riddari H3. Afsakið, annarkvort riddari H3 svona eða riddari E2. Og í báðum tilvikum vinnum við hérna drottninguna. Þannig að mjög mikilvægt þemu hérna og við ætlum svona aðeins að prenta þessi þemu svona betur inn hjá okkur með því að skoða nokkuð dæmi úr teltuskákum. Að byrja á þessu hérna, copy position
og þessu sinni er það hvítur sem að sérum málin og hvíturleikina hrókur finnu til einar einn. Með hvít er John Cochrane sem að þessi skákur teldi 1855 og ég veit ekki betur en að John Cochrane sé kendu við hinn fræga Cochrane Gambit sem einhverju kannast við. Það er önnur saga, förum ekki nánar út í það. En hann leikina hrókur í einn, býtu nú við, skýrðu þennan eftir honni og svartu fjætti gildruna, hann drapa F4. En þá kom að sjálfsögðu dronninguna 4. Biskupinn hérna fór þessu reit sem var valdaði G7. Það þýðir að nú hóttuðu máti og dronningin honni. Eftir G6 þetta er H6 var Cochrane með drottningu fyrir 2 menn og vann auðveldlega. Nú við færum okkur yfir í annan sögulega skákmann í rauninni. Eftir rauninni. Það er E5 Bogoljubov. En við hann er kend Bogo undirskvörð sem að ég veit að margir hafa telt. En Bogo, hann lék hérna rittarati 5-5 lúmskuleikur að mörguleiti og svartur lék af sér og fjall í gildruna. Svartur drap hérna á D3. Í hugmyndin er góð. Hann vill hérna fá þennan leik og þá að þessi biskup ansi sterkur. Vandamál er að hvítur þarf ekki að drepa tilbaka og Bogoljubov þekkti þema okkar, hann leik drottning G4 hóta máti og drottningin er óvöldið. Svartur gaf enn og aftur, drottningin fellur algjörlega bótalaust. Tökum eitt dæmi viðbót hérna, helst með drottningun á C8. Ég var með eitt slíkt hérna einhvers staðar. Hérna, glæsilegt. Svona. Þessara stöðu skrítin staða sem kom upp á Najdorf hrókaði svartur sem að var the beginning of the end, eins og maður segja. Hvítur drap á C8, drottning drap í C8 og rittar F5. Hvítur stendur í raun til vinnings nú þegar, en svartur fór eiginlega úr öskun í eldin, leik hérna biskup til Davíð 8 sem rífur valdið á drottninguna. Og við vitum hvað gerist þá. Drottninguna 4 hóta máti. Í þessu tilviki þá er gott fyrir okkur að við völdum hérna með peðinu. Þannig að við vinnum lið. Það er ekkert sem að svarta getur gert. Og ef hann leikur G6 þá enn og aftur þá vinnum við drottninguna hérna. Taflinu lokið. Þannig að þetta þema ættu að hafa nokkuð vel á hreinu. Hitt þemað sem langar að skoða er þessi skemmtilega leppun og við ætlum að ná í hérna einfalda stöðu og ég fór nú aðeins og langt. Svona fara aðeins tilbaka, svona copy position, gera þetta svona. Einföld staða þar sem að hvítur leik hérna skelfilega á sér, leik biskup Gunnar 3. En þema okkar er þessi leiðilega leppun hérna á F2 sem að getur verið svo mikilvæg og hérna tapaði náttúrulega hvítur bara manni algjörlega bótalaust. En þessi leppun getur verið rosalega erfið og ef við getum bætt við þetta annarkvort rittar hérna F4 sem hóta máti eða biskup á skálinni eða jafnvel peðu F3 þá er mátið náttúrulega óvirandi og þetta er það sem að Carlsen nýtti sér í sinniskák. Eitt svipadæmi og við ætlum bara að skoða alla skákina og það er Íslandsvinurinn Sandor Mareko. Hann er engin Íslandsvinur en hann er frábær skákmaður sem að ég ber mikla verðingu fyrir. Hann er með svart hérna gegn skoskareiknum, leikur biskup B4 skák sem að reyndar er þetta er önnur umræða. Hann kemur upp fyrir þetta C3, þetta er svona
finísering. Hann fer hérna í svona brýtur hérna nokkur reglur út með drottninguna og svo framvegis, leggur biskupnum tvisvar, en stundum hægt að brjóta reglunar ef þú þekkja nógu vel. Og hérna kemur algjör hellisbú árás. Björn Þorfinnsson eru stoltur, Simon Williams líka, hápeði Harry the H-Pawn. Ef hvítur drepur þá móta hálflínu. Þetta ekki þema sem við erum að skoða, en bara svona til að sína hvað að gerast. Hvítur leikina B4. En þá kom að þemanu sem við erum að skoða, og það að leika hérna drottning G3, nota leppuna til að fá drottninguna á frábæra reit. Hóta móti hér. Ekki það sem Carlsen gerði, en algjörlega nátengt að nota leppuna til að fá þennan frábæra reit fyrir drottninguna. Hvítur leik biskup F4. Ef hann drepur, þá er hann mát hérna. Við segjum rókin, það skiptir engu af því að drottningina E2 blokkar hérna. Hvítur reyndi eins og aðsæði biskup 4, en þá drap Sandor, og þetta er eiginlega gott dæmi því að nú er hvítur G3 og sama þema, nú drepa á G3, hann er ennþá leppur og skákin er lokið. Við áttum eitt gott dæmi hérna. Copy position, fáum þessa stöðu, fáum hvítan okkar megin. Hvítur drap hérna á F6, svartur að drepa á D2, við vinnum hann tilbaka hérna, og svartur leikana biskup C8. Hafði þá vantarlega í huga að, ég veit ekki, reyna að koma á drottningunni á slæma reynd, kannski hér ætla hann leika biskup E6, hér ætla hann kannski leika G6, en hann virðist þá algjörlega mista því að þetta peði leppur, og eftir drottning G6 þá var hann að gefa. Eins og við sögðum, ef það er peð hérna, riddari hér eða hér, eða biskup á skálinu, einhver maður sem setur á G7, þá getur oft verið ansi erfitt að valda G7 og leppurinn tryggir sigurinn. Gerði það hér, drottningin er að máta, engin vörn. Eitt dæmi í viðbót hérna, og það er ekki þetta heldur þetta, glæsilegt. Til að ná þetta hérna hvítur var að leika H4, sjáum þetta frá svörtum. Þá kom þessi leikur hérna, rókur D8, setur drottninguna, og hugmyndin er að drottningi fer, og þá eigum við ekki lengur biskup F3, og við þekkjum þetta, þessi leppun, algjörlega delli leppun, drottning G3, nýtir þessa leppun, setur það þennan, eigum ekki lengur þennan út rókur D8, þannig að hvítur er líklega bara óverandi mát. Biskupinn og drottningin herja á þennan reit hérna, og þetta er búið. Eitt stutt dæmi þessu tengt, þetta er svona skák sem ég hef alltaf gaman af, sýni vel hættunar á þessum G3 reit. Skák sem ég leita oft í svona þegar ég er að leita hugmyndum í uppskiptaafbrunn á svartan, korsnáð með svart, og hann tekur hérna á sig stakt peð í uppskiptaafbröðinu, dreipur hérna á C5, og hvítur er búin að leika H3, og það þýðir að G3 reiturinn getur verið viðkvæmur gagnvart þessari leppun. Það er nákvæmlega að það sem gerist í skákinni. C3 hrókur E8, setur á drottninguna, drottning D6, og núna kom drottningin inn, drottning G3. Hvítur virtist vera að koma mönnum skynsamlega út, en þetta er sterkt. Hótum þessu. Hvítur reyndi að valda með biskup F5, en þá opnast aðra flókottir. F2 reiturinn er algjörlega herjum á hann með öllu, og eftir þetta D4 þá gafst að Stefano Tatai upp alþjóðlegur meistari. Ef hann tekur drottninguna þá getur við allavega dreipið drottninguna hér og svo hér, og verið miklu liði yfir, þannig að hvítur gafst upp. En nú erum við búin að læra þessi þemu, og ætlum að snúa okkur aftur að skákinni hjá Carlsen. Hverju leik Carlsen? Nú erum við svona nokkurnu einn komin með þessi þemu,
en við þurfum að setja það saman og hvernig Carlsen setur það saman bara algjörlega stórkostlegt og hann eiginlega tekur inn þriðja þemað og þetta þriðja þema svona það svona eiginlega vítt sko, það er þetta fjallum það og við munum örgulega að gera það en á ensku heitir það overload, þess að menn sem eru með ómikið af verkefnum og ráða ekki við þau, getur við kallað til dæmis sóttvarnalækni þessi riddari hérna, hann þarf að valda gefritin frá drottningunni og riddaran þetta peð, það þarf að loka skálinni út af gefritnum og valda riddaran hvernig saminum við það við hefum líka getað fundið þetta með því að skoða þvingataleikina, skoða skákina, skoða drápin og við höfum enda á sömu niðurstöðu Hrókur drepur 1-5 þetta er það sem Carlsen leik tók nánast engan tími að leika þetta frábær leikur og já, mér finnst þetta bara stórkostlega kennslefni þessi skák sko, þessi taktík af því ef hann með riddara þá fáum við þetta þema hérna þetta mikilvæga þema, hóta máti óvöldu drottning getum ekki valda mátið og drottninguna við vinnum riddari já, þetta er mát, þetta blokkar en þetta vinnur drottninguna hitt overloaded for lack of a better word D3 brefim, þá kemur drottning G3 svona fór skákin nýtir sér leppuna riddarinn á 5-4 og hjálpa drottninguna að hóta móti engin vörn, Carlsen vann frábært dæmi og já, ég þykir ótrúlega vantur svona dæmi þar sem maður getur svona sýnt svona þemun í praxis og já, ég á með nokkur dæmi viðbót sem að sem ég tók saman sem ég ætla að setja í æfingapakkan þannig að maður geta svona svona hert sig í þessu þema af því þetta er ótrúlega mikilvægt þema og kemur upp á jafnvel hæstu levelum þannig að ég vona því að hafið haft gagn og gaman af þessu og sé ykkur vonandi fljótlega. Takk fyrir mig.